Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães ofisialmente halo abertura anu letivu 2022 ba prosesu aprendizajen Departamentu Relasaun Internasionál, Fakuldade Siénsias Sosiais, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL. Serimónia abertura anu letivu Departamentu Relasaun Internasionál, Fakuldade Siénsias Sosiais, Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, hala'o iha Dili loron 2 fulan Maiu tinan 2022. Iha okaziaun, Ministru Prezidensiál Konsellu Ministru Fidelis Manuel Leite Magalhães sai oradór ba tema polítika esterna Timor-Leste ba interese nasionál iha era globál. Sin, objetivu prinsipál mak atualmente liután ne'e critical thinking. Entaun, kapasidade de análize, kapasidade de halo reflesaun, hanesan estudante sira, hanesan akademista sira, iha área relações internacionais nian. Entaun, haree ba parte sira hotu-hotu ne'ebé maka relevante ba relações internacionais. Importante maka alin sira, estudante sira, iha Departamentu Relações Internacionais, atu bele sira aprofunda liután sira-nia koñesimentu, atu bele dezafia no diskute entre sira, hodi nune'e no fim, Timor-Leste bele hetan espesialista sira ne'ebé maka kompetente duni iha área relações internacionais no diplomasia. Entretantu, Diretór Akadémiku Kursus Relasaun Internasionál, Bernardo Ida Lima Leto, informa, kada tinan letivu foun Departamentu Relasaun Internasionais Fakuldade Siénsias Sosiais UNTL sempre hahú ho semináriu. Hanesan ona kultura iha ami-nia Fakuldade Siénsias Sosiais, liuliu Departamentu Relações Internacionais, kada loke abertura ba anu letivu foun, ami sempre hahú ho semináriu, depois ami deside, komisaun sira deside isu ka tópiku sira ne'ebé mak relevante ho estudu ho relações internacionais, depois ami organiza semináriu hanesan ne'e, depois ikus liu mak sempre sira taka ho lasu amizade, uluk ita bolu dehan bina akrab. Duké bina akrab ne'e sira bolu malu ba iha tasi, kontente fila lai. Ami kuaze tinan rua, tinan tolu ona, ami komesa muda ona ámbitu ne'e, sempre loke ho semináriu. Ne'ebé semináriu ba ohin loron ne'e, iha tópiku rua, ida mak ko'alia kona-ba polítika esterna Timor-Leste ba iha interese nasionál iha era globalizasaun. Sei ko'alia husi señór oradór ho señór ministru, prezidente Konsellu Ministru, señór doutór Fidelis Leite Magalhães. Depois, ba oradór segundu, sei ko'alia husi eis-embaixadór Timor-Leste ba iha Kuba, señór doutór Loro Horta, sei ko'alia kona-ba importánsia ba iha diplomasia iha era miléniu. Iha sorin seluk, Nataliza Fernandes de Jesus, estudante Relasaun Internasionál, apresia serimónia ne'e tanba loke koñesimentu kona-ba relasaun internasionál. Di'ak, hanesan estudante husi Relasaun Internasionál, sente kontente tanba oradór refere bele marka prezensa iha ne'e, no buat balu mak ami foti no aprende ona husi ne'ebá. Matéria kona-ba, tópiku refere kona-ba polítika esterna Timor-Leste nian. No ohin iha ne'ebá ko'alia kona-ba alat husi relasaun internasionál nian maka hanesan oradór refere dehan podér. Podér ne'e mak hanesan alat ida ne'ebé maka maka'as liu ba relasaun internasionál nian. Serimónia ne'e partisipa husi estudante kuaze 200 no konvidadu sira seluk. Reportajen Ana Rosário, Sabina Sansa, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.